Kia ora, ko Te Uita Kruger Taylor taku ingoa. Nō Tūhoe, Ngāi Tahu me Maniapoto au. Kura ana au ki Te Kura o Taoroa. 18 aku pakeke. Kia ora, ko Paiakau Margaret Harris tōku ingoa. Te taha o tōku māmā nō Te Teko, te taha o tōku pāpā nō Te Whānau-a-Apanui. Kei konei ahau e mahi ana i te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kia ora! Kei te mahi māua tahi he kaupapa e pā ana ki ngā ranatahi versus. Pakeke. Oh, that's so cute! Ka mau te whare i te aha? I aua, he aha? Tō address. Kāo, māku ināianei. I haere ahau ki te tākuta inanahi because I had a sore back. Nā, I actually did. Was that the joke? Hi. He aha 50 when he was hungry. He went to 51? 58. Oh, 58. Tika hoki tērā. He pōro. Ah, he, um, he, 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 he kiwi fruit. Kiwi fruit. Ah, with me! Uh, he, he, he mea, he gherkin. Um, he... Hā te ingoa tēnei? Ha, um, he, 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 squeegee. He squeegee. He, he squeegee? He mea tēnei, tēnei. Ai. Oh, he plug! Moto! Ai, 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 ai. Yeah, imene. Uh, Scratchy. Makawe. Ah. Oh, he slime. He slime tērā. He, he, no, he, he muffin! Oh! Nē? Pai hoa. Nē, he keke, nē. Kei hea nā blueberries? Kai kau. Oh, yum. Tōkena! Right. Tōkena! Ehara. Ai, he tōkena mō... Um, he tōkena mō tō māhuna. he tōkena mō nā tāngata. Nā mea tāngata. He tōkena. Hei aha nā wai. He aha ō whakaaro mō te wahine taikaha? Ki a au, he wahine, he kōtiro taikaha au. Nē? Um, Nā te mea? Not being, you know, up myself, but mai taku whānau, um, they've grounded me to know who I am. And I think, I don't know, my koro has been always the person that I look up to. And he tangata rangatira ia. And I, e kite ana au i ērā pūkena ki roto i au. And I, I'm very grateful. Very grateful. Yeah. Pai tērā whakaaro. He momo rongoa te ngā taonga hangarau, pēnei te pukamata, ā, ki te toha i ō taumahatanga, mamaetanga mō te ao ki te kite, ki te mātakitaki, ki te pānui? Mm. Karekau ki ahau. Kei runga pukamata, ka taea koe ki te kōrero ki te whānau. Mm. Instead of te ao katoa. Kore ētahi atu i roto i te pukamata. Yeah. Engari, ehara tērā te wāhi o te kōrero tērā. Engari, te whānau might not be listening to what they're saying, you know, and maybe they are wanting someone to help them, but they're not getting the help. Yeah. Ka pai. Ki ahau nei, koe, karekau tērā wāhi mō tērā mahi. He aha te, te pakeketanga o te wahine ka tū ki te karanga? Oh. Ka taea te Kāre rangatahi ki aha. te tīmata i roto i tēnei rohe? Ai. Ki au, um, there shouldn't be a age, you know, to start the karanga. You should, oh, mehemea he pēpē, it's alright, if they can do it, then they can do it. Ko tērā taku whakaaro, it shouldn't be a... Engari kāre e whakaae a konei o Ngāti Awa ki te pērā. Um, ko te mea ke, mēnā he hui, kei reira nā kaumātua e hui ana, e haere ana ki nā tangihana, ko ngā kuia e whai ana nā, kara, nā karanga. Ehara mō nā taiohi, mō nā pēpē rānei. Ā, mēnā kei te kura, kei te ako rātou, he rerekē tērā. Oh, āe, āe, āe. Engari e tū ana i ngā marae, ā. Mehemea e āhei ana koe te mahia he karanga, then whakamahia. Um, Engari mō te pakeketanga, e kī ana ki ētahi kia 60 pea, 70, ka taea koe ki te karanga. Ai, i te wā kua pakeke haere koe, kua kaumātua koe, kua kuia, koina te wā. Tikanga hei tū ngā wahine kia tū ki te whare kōrero, i runga i te pai, nā te mea e ōrite te mana i tēnei rā. Ko te mea kei Kao. E pā ana ki tō hapū, tō iwi, ō rātou whakaaro. I tēnei wā, kāore e pai ki te tū nā wāhine i nā poroporoaki ki ngā, um, ki te tūpāpaku. Ki au, ko te Hei te wahine. mutunga o te poroporoaki, ka pai ki te tū i roto i te whare. Engari Ki au, nāianei. Kāo. Nā te mea, ko te wahine me tīmata nā waiata kia um, support nā, uh, nā tāne. Um, ki au, me um, mahia te wahine i te karana. Ko tērā tana tūranga, ko te karana.